Fundasaun José Ramos Horta lansa livru ho títulu Tinan 50 Independénsia, Reflesaun Nasionál Ida, kona-ba trajetória Timor-Leste nian, hanoin hikas pasadu no projeta futuru husi UNTL. Prezidente Repúblika José Ramos Horta lansa livru ho títulu 50 Anos de Independência, no subtítulu Uma Reflexão Nacional sobre a Trajetória de Timor-Leste, Recordando o Passado e Projetando o Futuro, ne'ebé hakerek husi autores sira husi profesores Aurélio Sérgio Guterres, Amândio de Araújo Sarmento, Ivo Mateus Gonçalves da Cruz Fernandes, Jânio Tillmann no Padre José António Lourenço da Costa. Bainhira remata lansa livru, Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, segunda ne'e, hato'o parabéns ba autores sira ne'ebé fó tempu hodi hakerek livru ne'e. Autores do livro, que são os professores Aurélio Guterres, Amândio Araújo Sarmento, Ivo Mateus Gonçalves da Cruz Fernandes, professor Jânio Tillmann, professor José António Lourenço da Costa. São professores todos, PhDs, UNTL, sira mak hanesan halo livru ida-ne'e, ke kontribuisaun importante ba ita-nia istória. 50 anos de independência, títulu, subtítulu, Uma Reflexão Nacional sobre a Trajetória de Timor-Leste, Recordando o Passado e Projetando o Futuro. Livru sira-ne'e nune'e importante tebetebes. Ba ita-nia joven sira lee, estuda, ne'e halo parte ita-nia formasaun lideransa. Prezidente hateten, lideransa haree husi istória, aprende husi lideransa buat ne'ebé di'ak. Livru ne'e la'ós biografia, maibé ne'e hanesan istória 50 anos independência, inserteza ke la'ós kompletu, maibé ho rigór ne'ebé akadémiku. Nune'e mós autór ba hakerek livru, Aurélio Sérgio Guterres hateten, livru ne'e objetivu prinsipál mak selebra tinan 50 independénsia, buka tenta haree prosesu ne'e tomak husi aspetu hotu. Objetivu prinsipál mak ne'e, ámbitu selebrasaun 50 anos de independência, ita buka tenta atu haree prosesu ne'e tomak husi aspetu hotu, ne'e, aspetu ekonómiku, istóriku, klaru, polítika, diplomasia, liuliu juventude, ne'e? I prosesu durante a rezisténsia, depois da independência, ita buka tenta halo. Autór hakerek livru ne'e hateten, ida-ne'e hanesan onra boot ida no priviléjiu tebes ba nia atu aprezenta obra koletiva ida-ne'e ho títulu Tinan 50 Independénsia nian, Reflesaun Nasionál ida kona-ba trajetória Timor-Leste nian, hanoin hikas pasadu no projeta futuru. Nune'e mós autór Amândio de Araújo Sarmento hateten, livru ne'e sei fa'an ba iha públiku no folin ne'ebé mak diferente. Entaun, ami ba estudante, ami fó 10 dólares, ba ema regulár 25 dólares, mas la'ós buat karun ne'ebé negosiavel. Publikasaun ida-ne'e hahú ho objetivu simples, maibé iha signifikadu kle'an atu prezerva memória istórika, dokumenta esperiénsia povu nian, no enkoraja ema hotu atu reflete ho kle'an kona-ba lisaun sira husi tempu pasadu, bainhira prepara an atu hasoru futuru. Emerenciana Pinto, STL News.